Varis hastalığı kimlerde daha çok görülüyor? Aslında varis hastalığı özellikle genetik ve ailesel yatkınlık gösteriyor. Yani ailesinde, annesinde, babasında, kardeşlerinde varis hastalığı olan kişilerde varis hastalığının görülmesi daha sıklıkla mümkün. Kadınlarda daha fazla görülüyor. Yine meslek grubu önemli bu hastalıkta. Yani mesleğini daha çok oturarak ya da ayakta geçiren, hareketsiz hareketsiz meslekle ilgilenen kişilerde varis hastalığı daha çok görülüyor. Tabii bu yaşla birlikte görülme olasılığı artıyor. Özellikle 30'lu yaşlardan sonra, 40'lı yaşlardan sonra varis hastalığı daha belirgin hale gelmeye başlıyor. Yine kadınlarda daha fazla karşılaşıyoruz. Kadınlarda özellikle doğum yapan ve birden fazla doğum yapan kadınlarda varis hastalığını biz daha sıklıkla görüyoruz. Peki neden böyle oluyor diye düşünecek olursak aslında birazcık bu yer çekiminin etkisiyle oluşuyor. Çünkü toplar damar dediğimiz zaman bizim bacaklarımızdaki kanı alıp kalbe doğru taşıyan damarlarımızın yetersizliğinden bahsediyoruz biz. Dolayısıyla ayakta kalan ya da oturarak kalan hastalarımızda kan aşağıda birikmeye meyil ettiğinden dolayı bu hastalarda, bu kişilerde zamanla damarlarda genişleme, o damarlar içerisindeki basıncın artmasına bağlı olarak da genişleme meydana geliyor ve yine bizim toplar damarlarımız içerisinde kapakçıklar dediğimiz yapılar vardır. Bu kapakçıklar normal şartlarda kan kalbe doğru akım yaptığı zamanlarda bu kapakçıklar açılır ve kan rahatça kalbe doğru akar. Kan geriye doğru kaçmak istediğinde bu kapakçıklar kapanır ve kan geriye doğru gidemez hale gelir. Kapakçıklardaki yetersizlik neticesinde kan bizim bacaklarımızda yani yere yakın olan bölgede birikmeye meyleder ve bunun neticesinde ilerleyen aşamalarda damarlar iyice genişler ve bizim bacaklarımızın yüzeyinde yani cilt seviyesindeki damarlar da belirgin hale gelir ve kılcal damarlar daha da büyür ve genişlemeye başlar. Sonuç olarak bacaklarımızda o varis dediğimiz görüntüler oluşmaya başlar. Bu hastalarımızda aynı zamanda görüntünün haricinde özellikle akşam saatlerinde oluşan bacaklarda sızlama, bir dolgunluk hissi, bir ağırlık hissi, şişkinlik oluşmaya başlar ve hastalarımız bize bu şikayetlerle başvururlar. Yani şimdi bizim varislerimiz daha çok genetik yatkınlık olmakla birlikte biraz da bizim yaşam tarzımız varis oluşumuna etki sağlıyor. Tabii bizim değiştirebileceğimiz ve değiştiremeyeceğimiz faktörler var. Değiştiremeyeceğimiz faktörler genlerimizle getirdiğimiz faktörler. Bunları değiştiremiyoruz. Yani cinsiyetimizi değiştiremiyoruz. Dolayısıyla bizim yaşam tarzımızı değiştirerekten varis hastalığından korunma ya da onun etkilerini azaltma gibi bir şansımız var. Aslında bunu şöyle anlatabiliriz. Şöyle anlatabiliriz. Bacak damarlarımız, toplar damarlarımız kanı kalbe doğru taşıyor. Buradaki mekanizma şöyle işliyor. Kalbimiz yukarıda kaldığı için yer çekiminin de etkisiyle toplar damarlardan kalbe doğru gelecek olan kan aşağıda birikmeye başlıyor. Eğer ki biz bunu tersine çevirebilirsek varis hastalığından, varisin etkilerinden korunmuş oluruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Dolayısıyla bizim bacaklarımızı, ayaklarımızı kalp seviyesine ya da kalp seviyesinin üzerine taşımamız gerekiyor. Peki bu pratikte nasıl olacak? Pratikte gün içerisinde fırsat buldukça ayaklarımızı yukarıya doğru yani kalp seviyesine ya da kalp seviyesinin üzerine taşımamız gerekiyor. Fakat tabii bu herkes için mümkün olan bir şey değil. Yani resmi bir dairede, bankada çalışan kişinin bunları yapması mümkün değil. Dolayısıyla eve gittiği saatlerde hemen eve ulaştığı zaman bu hareketi yapabilir. Yani uzanıp ayaklarını yukarıya kaldırabilirler. Başka ne yapılabilir bunun için?
ikinci mekanizma bizim hani yer çekiminin etkisinde kalıyor. Fakat bizim bacak kaslarımız, yani baldır kaslarımız doğal bir pompa görevi görüyor. Yani nasıl ki biz hareket ettiğimiz zaman, bacak kaslarımızı çalıştırdığımız zaman toplar damarları sıkıştırarak kanın yukarıya doğru gitmesini sağlıyor. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Bizim hareket halinde olmamız gerekiyor. Ne kadar hareket edersek, yürürsek, toplar damarların içerisindeki kan kalbe doğru itileceğinden dolayı kendimizi varisten korumuş oluruz. Dolayısıyla bunun için ne yapabiliriz? Özellikle çalışan kesim, yani oturarak çalışan ya da ayakta durarak çalışan kimler bunlar? Doktor olabilir, kasiyer olabilir, öğretmen olabilir, berber olabilir ya da sürekli oturarak çalışan, bilgisayar başında çalışan kesim, bankacı ya da diğer meslek gruplarında hareketsiz kaldıklarından dolayı varis hastalığı geliştirme olasılıkları yüksek oluyor. Bu meslek gruplarında çalışan kişilere de benim tavsiyem şu oluyor: fırsat buldukça iş yerinde birkaç adım da olsa yürümelerini tavsiye ediyorum. Örneğin çayı masalarına istemesinler, suyu masalarına istemesinler. Onu, çaylarını ve sularını kendileri kalkıp alırlarsa en azından bir hareket olmuş olacak ve bacak kaslarını çalıştırarak da alt tarafta biriken bizim kirli kanı kalbe doğru iletilmesini sağlamış olacaklar. Başka ne yapabiliriz bunun için? Yine oturarak çalışan hastalarımızda bu fren pedal dediğimiz bizim nasıl araba kullanırken gaza basıyoruz, frene basıyoruz ya, ayaklarımızı oturduğumuz yerden şu hareketleri yaptırabiliriz. Dolayısıyla buradaki kaslarımızı çalıştırmış ve oksijenden fakir kirli kanı kalbe doğru yönlendirmiş oluruz. Başka neler yapabiliriz? Tabii ki bu tip şikayeti olan hastalarımızın öncelikle bir doktora, kalp damar cerrahisi uzmanına müracaat etmeleri gerekiyor. Bunun neticesinde biz çoğunlukla bu şikayetle gelen hastalarımıza bir Doppler ultrasonu istiyoruz. Doppler ultrasonuyla ne yapıyoruz? Bu toplar damarlarımızdaki, bacaklarımızdaki toplar damarların bir haritasını çıkartmış oluyoruz. Bu haritalama sonucunda da o az önce bahsetmiş olduğum toplar damarların içerisindeki kapakçık yapılarını görüntülemiş oluyoruz. Aynı zamanda bu damarların ne kadar genişlediğini ve çaplarının ne kadar olduğunu ölçümlüyoruz. Bunun neticesinde eğer ihtiyaç varsa hastalarımıza varis çorabı dediğimiz dışarıdan bası uygulayan çoraplar tavsiye ediyoruz. Bu şikayetlere sahip, bu hastalığa sahip kişilerin de dolayısıyla bu çoraplarını özellikle sabah kalktıktan itibaren, çünkü sabah biz kalktığımızda yattığımız için bacaklarımızdaki o şişlik, o dolgunluk hissi kaybolmuş olacak ve varis çorabını giymemiz daha kolay olacak ve gün içerisinde şişmesini de engellemiş olacak. Dolayısıyla özellikle çalıştığımız günler, ayakta kaldığımız günler ya da alışveriş merkezine gittik, hareketsiz kaldık, ayakta kalacağımızı düşündüğümüz günler ya da uzun süreli seyahatlere çıktığımız zaman, yani otobüs, uçak yolculuğu yaptığımız günlerde özellikle bu çorapların giyilmesini tavsiye ediyorum. Peki varis hastalığının tedavisinde ne yapıyoruz? Öncelikle tedaviye başlamadan önce Doppler ultrasonografisi dediğimiz tetkiki istemiştik. Bu Doppler ultrasonografisi ile bizim toplar damarlarımızdaki kapakçık yapılarını ve damarlarımızda ne kadar genişleme var, aynı zamanda kaçak düzeyini öğrenmiş oluyoruz. Bunun derecelendirmesine göre de tedavimizi planlıyoruz. Bizim çoğunlukla karşımıza çıkan büyük safenben dediğimiz toplar damarımızdaki yetersizlik söz konusu oluyor. Aynı zamanda küçük safenben dediğimiz toplar damarımızda da yetersizlik oluyor. Bir de bu venler ile daha derinde seyreden toplar damarlarımız arasındaki bağlantı venleri dediğimiz perforan venlerde yetersizlikler olabiliyor. Dolayısıyla hangi vende yetersizlik var ise biz de tedavimizi ona göre şekillendiriyoruz. Aynı zamanda görsel olarak belirgin hale gelmiş, boğum olmuş
damarlarımız olabiliyor. Bunlara yönelik de mikroflebektomi dediğimiz bizim küçük kesiler yaparaktan, küçük insizyonlar yaparaktan o küçük kesilerin arasından bu görsel olarak kötü görünen damarları temizliyoruz. Buna mikroflebektomi deniyor. Safenven dediğimiz büyük safenven ve küçük safenvendeki yetersizlikler içinde çoğunlukla lazer tedavisi diye geçen, yani bizim o damarın içerisine girerek damarı yüksek ısıyla yakma şeklinde damarın büzülmesine ve kapanmasına sebebiyet veriyoruz ve kan o toplar, yani problemli olan toplar damarlarımızdan geriye doğru kaçamamış oluyor. Hastalarımızdan çoğunlukla bu teknikten bahsettiğimizde şöyle bir soruyla karşılaşıyoruz özellikle. Peki o damarımızı kapattığımız zaman nasıl olacak? Hani o zaman problem daha bir korku içlerine giriyor. Fakat öyle düşünmemek gerekiyor. Çünkü bu bizim yetersizlik olan damarlarımız zaten normal fonksiyonlarını göremediği gibi bir de derin toplar damarlardan gelen kalbe doğru gitmekte olan kanın da o damarlardan geriye kaçmasına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla biz bu zararlı etkisini ortadan kaldırmış oluyoruz. İkinci bir soruda bu safenven dediğimiz veni biz kalp ameliyatlarında, bypass ameliyatlarında kullanıyoruz. Eğer ki ileride bir bypass ameliyatı gerekirse, işte o benim yedek damarımdı, o zaman işte bypass ameliyatı olamam mı acaba gibi bir soruyla karşılaşıyoruz haklı olarak da. Evet, haklılık payı var ama biz o damarımızın, bahsettiğimiz damarın hepsini yapmış olmuyoruz. Bir kısmını kapatmış oluyoruz. Aynı zamanda ayrıca o damar zaten arızalı ve genişlemiş bir damar olduğu için bypass ameliyatlarında da o damarı biz tercih etmiyoruz zaten. Ayrıca bizim göğüs boşluğunda bulunan meme damarları, meme atar damarları dediğimiz damarları öncelikle tercih ediyoruz. Yine koldan aldığımız atar damarı tercih edebiliyoruz. Dolayısıyla varis hastalığı olan hastalarımızın bu damarlarının lazerle yakılmasından dolayı bir endişe duymamaları gerekmekte. İkinci bir alternatif bu damarın kapatılmasıyla alakalı yapıştırıcı glue ablasyon dediğimiz yöntemi kullanabiliyoruz. Hepsinde amaç aslında damarın kapatılması ve kanın geriye doğru akışını engellemek oluyor. Yine derin damarlarla, derin toplar damarlarla yüzeyel toplar damarlar arasındaki bağlantı venleri de yetersizlik olabiliyor. Yani perforan ven yetersizliği olabiliyor. Yine bu hastalarımızda bunlar tabii eş zamanlı olabilir ya da olmayabilir. Perforan ven yetersizliğinde ise yine ameliyathanede ultrason eşliğinde bu damarları biz buluyor, onları işaretliyor ve sonrasında yine küçük bir kesiyle onları bağlayarak da iki damar arasındaki o geçişkenliği ortadan kaldırmış oluyoruz. Bu hastalık için yapılabilecek cerrahi girişimler bunlar. Diğer bir yaklaşım hastalarımızda bizim spider vein dediğimiz ya da örümcek ağı şeklinde oluşmuş o kılcal damarları, çoğunlukla kadınların görsel olarak çok şikayetçi olduğu bir durum. Bunlarda ise altın standart olarak da skleroterapi ya da köpük skleroterapi dediğimiz yöntemle o damarların, o küçük damarların içerisine bir kimyasal ajan vererekten o damarların yapısını bozuyoruz ve o damarların kaybolmasını sağlıyoruz. Yine başka bir tedavi ise bu bizim cerrahi yaklaşımların dışında varis çorabı dediğimiz çorabı öneriyoruz hastalarımıza. Genellikle orada da şöyle bir soruyla karşılaşıyoruz. Ameliyat oldum, tedavi oldum, ondan sonra neden tekrardan varis çorabı giymem gerekiyor gibi bir soruyla karşılaşıyoruz. Ya da varis çorabı tedavi ediyorsa giyince iyileşeceksem neden ameliyat olmam gerekiyor gibi bir soruyla karşılaşıyoruz.
aslında varis çorabını biz şunun için öneriyoruz. Hastalarım bizim alt ekstremite dediğimiz bacaklarımızda bir tane toplar damarımız yok. Birden fazla toplar damarımız var. Az önce bahsettiğim gibi küçük safenmen, büyük safenmen var. Onların dalları var. Dolayısıyla biz problem olan damara yönelik cerrahi bir girişim yaptıktan sonra diğer geriye kalan toplar damarların da varis hastalığından etkilenmemesi için varis çorabı öneriyoruz. Dolayısıyla koruyucu amaçla kullandığımız bir yöntem oluyor. Hastalarımızdan gelen bir diğer soru ise bu lazerle tedavi yönteminde hastalarımızın ne kadar süre ile yatacağı ya da ne kadar süre ile istirahat etmesi gerektiği yönünde soruları oluyor. Bu minimal invaziv yöntem dediğimiz ya da kapalı tedavi dediğimiz lazer yöntemiyle varis tedavisinde hastalarımızı hastaneye yatırıyoruz. Evet, ameliyathane odasına alıyoruz. Ultrason eşliğinde sadece bir iğne deliğinden girerekten bu damarların kapanmasını sağlıyoruz. Fakat hastalarımızın çoğunlukla gece hastanede yatmalarına gerek olmuyor. Yani ameliyat işlemi yaklaşık 1-2 saat sürüyor ve bu işlemden sonra servis takibine alıyoruz hastalarımızı ve birkaç saatlik takipten sonra da hastalarımızın %90'ını biz evlerine göndermiş oluyoruz. Ertesi günde normal hayatlarına devam etmelerini öneriyoruz. Çünkü bu normal hayatlarına, günlük hayatlarına devam etmemeleri için herhangi bir sorun oluşmuyor ameliyattan sonra.